Bon, alors pour ces deux armes que nous avons testées, donc le CZ75 et le Glock, je vais vous parler un petit peu des holsters. Alors on va commencer par le CZ75, parce que pour le CZ75, il y a beaucoup moins de choix que pour le Glock. Et notamment le fameux holster Black Hawk qui est vraiment merveilleux, dont on va parler tout à l'heure. Malheureusement, il ne propose pas de ce modèle-là pour le CZ75. Alors pour le CZ75, il reste bien sûr les holsters en cuir. Là, j'ai un superbe holster en cuir qui est fabriqué par Jean-Marie Chardin. Malheureusement, Jean-Marie Chardin, il a maintenant pris sa retraite. Mais vous avez un petit peu le même style de holster qui est fabriqué par la sellerie du Timorais. Alors pour ceux qui veulent, comme c'est une arme tout acier, autant prendre un holster en cuir. C'est quelque chose de beau, mais il faut que ça soit fabriqué par un professionnel. Il faut que ce soit un holster de bonne qualité. Holster moderne en plastique, en matière synthétique, il y a beaucoup moins de choix. Il y a Phobus qui propose un holster. Malheureusement, je l'ai testé et ça ne fonctionne pas très bien. Pourquoi? Parce que il y a eu plusieurs fabrications différentes pour le CZ75 et des différences sans doute au niveau du pontet, au niveau de l'épaisseur du pontet. Et pour certains modèles, ça ne va pas. Pour mon modèle, par exemple, le modèle que j'ai testé, ça va très mal. Là, on voit bien que quand on l'enfonce, on n'entend pas le petit encliquetage significatif. Il tient, bien sûr, mais par contre, après, on a beaucoup de mal à le sortir. Alors bien sûr, les holsters Phobus, il faut tirer vers le haut et très sec pour arriver à dégainer. Mais là, on a vraiment beaucoup de mal. On peut aussi graisser un petit peu, mais malgré tout ce qu'on fera, ce holster il fonctionne pas vraiment très bien pour cette arme. Donc attention, les holsters Phobus pour CZ75, ils coûtent pas cher, ils sont très bien, mais ils ne conviennent pas toujours à l'arme que vous avez. Il faut d'abord le tester. Alors, ensuite, pour le Glock. Pour le Glock, on a différents holsters. Alors bien sûr, on a des holsters en cuir. Là, j'en ai pas amené. Étant donné que c'est une arme moderne avec une carcasse en polymère, c'est pas mal de lui mettre un holster moderne. Là, Phobus fait des holsters qui sont pas mal du tout pour le Glock. On va commencer par celui-là. C'est un holster vraiment qui s'encliquette tout seul. On entend bien l'encliquetage. Pour le retirer, il suffit de soulever. Mais en fait, il faut vraiment tirer d'un coup sec et vers le haut. Bon, là, j'ai pas le holster à la ceinture. Si on veut le tirer vers l'arrière ou vers l'avant, on peut pas. D'une certaine façon, c'est un petit peu anti-arrachement d'ailleurs, parce que si on veut vous l'arracher, il faut vraiment tirer d'un coup sec et vers le haut. C'est réglable et ça fonctionne extrêmement bien et ça coûte pas cher du tout. Donc il y a ce holster là, sans doute pour concurrencer un petit peu Black Hawk, ils ont également sorti un holster avec un verrouillage cette fois-ci qui se commande par un petit levier. Là encore, encliquetage. Au moment où je veux le tirer, il faut que j'appuie sur ce levier qui tombe juste à portée de mon index. Et là, ça sort vraiment tout seul. C'est très très pratique, très bien. Ça joue sur la souplesse du matériau. Apparemment, ça a l'air très solide. Ils m'ont dit qu'ils l'avaient testé sur plusieurs milliers de sorties d'étui. Donc il n'y a pas de ressort, il n'y a pas d'axe, il n'y a pas de mécanisme. C'est donc normalement d'une très grande fiabilité, d'une très grande simplicité. Et là encore, ça coûte pas cher. Dans le domaine un petit peu plus technique, il y a le Black Hawk que tu connais très bien, Jean. Oui. Tu l'utilises, qui coûte un petit peu plus cher, mais qui reste d'un prix quand même très, très raisonnable, qui en plus est livré avec
comment on appelle paddle. ça? Un paddle. Qui vous permet de l'avoir justement comme ça rapidement à la ceinture. La mise en place comme effectivement Tiens, je te laisse en parler parce que tu le connais mieux que moi. la mise en place effectivement comme le retrait de l'arme sur soi se fait aisément grâce à paddle. Mais bon, par contre au niveau de la ceinture, il est très très bien pris puisqu'on a des réglages en fonction de la largeur de la ceinture. Moi je l'utilise pour Glock, pour SIG, c'est vraiment un produit intéressant. J'ai pas mal de mes camarades qui l'utilisent aussi dans l'opérationnel et c'est vraiment un étui intéressant. C'est vrai que le cuir c'était noble, le cuir c'était beau, le cuir avait des couleurs différentes, on arrivait à avoir des marrons, des glacés superbes avec des coups humains merveilleux. Mais bon, le cuir gardait beaucoup l'humidité, le cuir n'avait pas les avantages qu'on retrouve sur ces polymères qui sont vraiment imputrescibles déjà, et on les trempe dans l'eau, on les secoue et basta quoi. Ça y est, c'est fait. Donc ça permet à la personne qui va porter l'arme, elle peut la porter sous toutes les latitudes grâce à cet étui. Alors que c'est vrai que quelqu'un qui va travailler en Guyane avec des étuis en cuir va vite s'apercevoir que son cuir de holster est complètement moisi, alors que là, avec ce produit-là, il n'y aura aucun souci. Donc on est sur un produit moderne, bien sûr, qui correspond aux armes modernes. Aujourd'hui, pour nous, les armes modernes, quand on parle police, armée, ou même en protection rapprochée, les gens ont tendance à prendre des armes assez compactes, mais avec des grosses capacités. On le voit bien chez Glock, avec sur son modèle de base, le 17, avec un compact quand même qui est le modèle 19, toujours en 9 par 19, et enfin le modèle 26 qui lui se fait aussi toujours en 9 par 19, mais avec toujours 10 cartouches, pour un volume qui est inférieur à celui d'un Chief, un modèle 60 en 38, qui n'emporte que 5 cartouches. Donc, arme moderne, étui moderne, dans des matières modernes, c'est comme ça. Il faut suivre son temps. Bon, les gens qui utilisent ce type de produit, pour l'instant, je ne les ai pas entendus se plaindre de ce type de produit. Maintenant, des holsters, il en existe tellement, et en fonction aussi de ce que l'on veut effectuer comme type de travail ou de mission, il est évident que les holsters vont changer. On n'est pas dans un holster aéroporté là, parce que c'est vrai que ce serait trop dangereux de sauter avec ce type de holster, on est bien d'accord. Mais dans le port d'un holster tous les jours sur le terrain, très très agréable. Des réglages partout, on peut jouer sur l'inclinaison, alors qu'avant avec nos holsters en cuir, on passait la patte qui était légèrement cousue de biais pour que l'arme elle soit comme ceci ou comme cela. Là vous pouvez travailler sur une inclinaison avant, une inclinaison arrière, vous pouvez travailler sur une largeur aussi au niveau de la ceinture, ce qu'on ne pouvait pas faire avec un holster en cuir, puisque tout compte fait, la fente était découpée, et elle était découpée ad vitam aeternam, et si on avait une petite ceinture, le holster se baladait. Là, si on a une petite ceinture, on peut tout régler. Non, bon produit, belle évolution des fabricants de holster pour des armes modernes. Enfin, ce qu'il faut quand même redire, c'est que là, on a vraiment la dualité entre le plastique ou le cuir, oui, et la dualité entre ce que Jean et moi nous représentons. Jean vraiment teste les armes en professionnel, donc il s'adresse en fait à des militaires ou des gendarmes ou des policiers. Moi, je teste les armes de façon sportive. Je m'adresse aux tireurs FFT. Les tireurs FFT, il y en a qui voudront avoir des étuis tactiques parce que ça leur plaît, mais il y en a beaucoup qui n'ont pas l'utilisation vraiment d'un holster tactique et qui préféreront un bel étui en cuir. Effectivement, nous, on ne va pas crapahuter en Guyane, donc pour aller dans un club de tir, le holster en cuir reste quand même quelque chose d'extrêmement sympathique quand on a mis de l'argent et qu'on a eu tellement de mal à avoir les autorisations pour avoir une arme. On est content quand même de la mettre dans un beau holster. Donc le holster en cuir a encore de belles années devant lui, heureusement. Mais c'est vraiment une dualité, et puis ça dépend de l'utilisation. C'est la différence effectivement entre les gens de terrain et les gens qui font le tir sportif. Le tir sportif, il n'y a aucun intérêt à avoir un matériel, on va dire, dédié au combat. Et puis moi, j'ai fait partie des tireurs sportifs, j'en suis toujours un d'ailleurs. J'ai toujours mes étuis en cuir. Et je les lâcherai pas, quoi. Parce que de temps en temps, je suis mes étuis Scorpio, j'ai des étuis Bianchi, j'ai des étuis aussi que j'ai achetés aux États-Unis et que je garde parce qu'il y a une qualité de cuir et puis il y a une fonctionnalité aussi qui est vraiment intéressante. Donc c'est bien, les choses ont évolué, maintenant on en a pour tous les goûts, c'est le cas de le dire. L'étui en cuir comme celui-là de Jean-Marie Chardin, ça devient des objets, des pièces collector quasiment.
Oui, parce que On s'en sépare pas. la sellerie, on n'a plus énormément de celliers. Hein. Moi, Et je fais beaucoup de publicité pour la sellerie du Timorais parce que ça reste un des derniers à perpétuer cette tradition et à faire de très très beaux étuis. Ah oui. Mais ça continue, hein, puisque nous, les tireurs français, on s'intéresse toujours à ce qui se passe outre-Atlantique. On n'oublie pas qu'outre-Atlantique, il y a des marques d'étui comme Bianchi qui font du cuir et bien sûr du polymère, des plastiques, des nylons. On a une grande marque aussi qui s'appelle Calgo. Calgo qui est vraiment... Moi, j'ai des étuis en cuir Calgo qui sont absolument superbes. Et j'ai aussi des étuis en plastique. Maintenant, tout dépend de l'utilisation que le porteur de l'arme va en faire. Utilisation militaire de terrain, dormir, crapahut, on est maintenant plus effectivement dans les polymères que dans le cuir, c'est une évidence.